Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buliyóre. Kissú kissú hóbor fúnile de asé nizor koumore zanai don, buzai don, zoruri buziyóre zanai di dibo. Buzai di dibo, liwajhillah, lillah, fillah, mor bái en, buzón né? Ke dua goriba, foila cúru. Yar baade yián tukkán Bormar zubanor hóbor. Yián buzai dibar agottú bái endore duiyór hotá hoi, taki onora ekkán cúndor gorí buzi faro fán. Bormar maze hás gorí yá uggwá zennúa kéla soler no niya. Añí de ibáre kéla hoiyum, ibá uggwá game kéla soler. Hás gorí Borma mulukor maze ibá uggwá zibá game kéla soler no ni. Inore buzi faron beci muckil. Ki añára hom buzi de hoi no fari. High level or buzi ókkol asé, ítara tokriban buzi faribo fán lagen. Ítara zubanottú yó honódin de asé ekkán koume tosolli fade héndilla hotá aijjó fúna no za. Ei hísabe buzá zadde tarár demagottú no óiyer fán la hotá yián. Añára to no buzi, no buzi, añára hom buzi óiye. Hotá buzón né? Bormar maze ibá zibá game kéla uggwá soler, ibáre buzi anon beci muckil. Kiyólla hoité faro né? Eçé duwá party no. Uggwá party loi ar uggwá party loi maramari de héndilla mosola no. Military loi de asé, Bormar maze de asé bagi party ókkol zendilla Mog bagi. Arkanore kobza gorí félaiye. Héndilla aró oinno oinno zagar maze yó de asé dehór onora. Hátiyar dóijje de party ókkole de asé zagare kobza gorí félaiye. Eta to hókumot. Hé? Bana hé duwá party no ya. Eçé saile de asé hoggwá party. Ibá uggwá dhoóñr game kéla. Eta to military. Ar eta to Borma mulukor hátiyar dóijje party ókkol. Ar eta to NUG háwaiye hókumot hoiyé uggwá. Saiye. Ar eta to ASEAN committee, ar eta to America, ar eta to China. Hoçé hoçé baijjó saiyo. Ibá uggwá dhoóñr game kéla. Zar zar faida tete tuadde. Zar zar faida tete tuadde. Tonne, e buzaile hotá beci lamba ói zaibo, añí lamba no zair. E hóbor yián maze baiththa gorí, onora ki hoi niya buzai di. Foila cúrur maze hoódde, NUG háwaiye hókumotor hórkotor zoriya pablik ókkol naraz. Saiye. NUG háwaiye hókumotor hórkotor zoriya pablik ókkol naraz zahir gore. Yián ekkán. Ar eta to military hókumote goto hailla hoór. Tarik to hoi no fari, goto hailla hoór. Goto hailla ziyólhánattú thal gorí manúic ókkol eri diyé de héçe. Min Aung Hlaing de asé, ei yar age elan gorí dil de asé, ehóno elan gorí diyé de. Zedún siyasi, siyasot party ókkol asó, siyasot goijjó de nengé tamma ókkol. Decór bútore asó, baáre asó. Tuáñrare zorimana gorá no zaibo, action lowa no zaibo, tuáñra golo gai. Saiye. Yar baade yó ziyólhánattú hailla thal gorí manúic eri diyé de asé. Héçe Aung San Suu Kyi r party de asé, Thekdang Gongsa ókkol, Aung San Suu Kyi de, tamada U Win ítara baade yó oinno oinno de asé Gongsa ókkol ítarar, mani NUG háwaiye hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ó eri diyé de asé eçé. Eçé deháibo, onora dekíba. Ei video clip yián maze clip guli saile onora dekíba. Ba to cókol dehá za de dekíba. Buzón né? Te iín óilde Aung San Suu Kyi r NLD party r de asé head ókkol. Tararó eri, hozzon eri diyé de asé. Hotá buzón né? Tóile eta to military ziyólhánattú maincóre de asé eri di félaiye. Eçe de asé NUG háwaiye hókumotor, ya, Aung San Suu Kyi r party NLD r de asé zimmadar ókkol eri diyé de asé. Ibá ar eta to baár muluk maze zedúkun de asé siyasotor maze nengé tamma ókkol táki giyói, tuáñra yó golo gai. Hon time loi? Bormar maze bút goródde, bút óibo de agami e time ibá loi. Ibá military policy saiye. Time ibá loi eri. Tóile endilla gorí Min Aung Hlaing de asé, ziyólhánattú manúic eri don, nengé tamma ókkol din dagi goi, iín golo gai, bútor mousum loi eri, iín hon. Yiánor maze añí dekí de ASEAN committee yó kúci, military, America ó kúci. America yiánor maze razi. ASEAN committee zibá yar age provisional measure fañssán hoiyóre de asé, corut loiyóre, Asia loiyóre de asé, uggwá fañssán giya goijjíl, Amin Shah goijjíl, provisional measure hoi. Iín ó de asé mane de héndilla sobut hoi dór. Mani, ere de fañssán Asia maze onora na bekkúne hoi fari, foila cúrur maze ziyólhánattú bekosúri manúic dóijje de hín eri don. Siyasotor faáror maze de asé nengé tamma ókkol dóijje de hín eri don. Decór maze de asé maramari no goró endilla endilla fañssán din Asia fúna dil. Héçe bútottu ekkán yián. Ziyólhánattú manúic eri didde yián. Tóile ehón military hókumote ziyólhánattú manúic eri der, héçe Aung San Suu Kyi r party manúic eri didde asé. Ar baár kule manúic nengé tamma ókkol dagi goi de tararó goli bella hoór, eta to bút gorér. Tóile America yó sát de yián, ASEAN committee yó sát de yián. Tóile ehón elzam har uore giyé goi? Pablike hoódde CRPH, Daktor Sasa tará, hé, NUG háwai hókumot zennú asé, ítara hórkot gorónor zoriya, golot hórkot gorónor zoriya dec báñgi giyé goi de, pablik ókkol tará loi naraz ehón, en hoódde yiánolla. Hotá buzón né? Tóile ehón zennan eçé akérit hoódde hondilla hoi fare né? Militari hókumote zeto maze iín bekkín gorí aiyér honnín, ziyalgánottu manúic eri diyé, nengiyé tamma ókkol eri diyé, baár kule dai goi de nengiyé tamma ókkol tará gólibálla hoór. Tóile yián ekkán ASEAN committee ttu zenan provisional measure fañsán fúnai dil, héçe bútottu ekkán, célar bútottu yián ekkán. Toi Amerikaye sát de yián. Amerikaye sát de yián. Yiánor maze Amerikaye razi. Tóile ehón itarar hotá óilde, Amerikaye militari hókumot zodi ya goródde endilla zodi mani aiyé dóile, endilla gorí aiyé dóile, Amerikaye ódode militari ke sát dibo. Ódode militari ke sát dibo. Tóile militari ódode Bormar maze de asé, militari hókumot tái zaibo goi. Kiyólla Amerikaye sát de dóile, Amerikaye sát de yián, Amerikaye sát de yián, Kula Tamakaye sát de yián, zodi Asia lahin zodi Borma Min Aung Hlaing hókumote mane dóile, hókumot militari átot maze táibo de. Hotá hoçé hoçé saiyó. Yiánor maze Amerika razi. Amerika sát de yián. Yó, ASEAN ó sát de yián. Hotá buzón né? Endilla militari hókumote mane de endilla óile, tóile agami Bormar maze hókumot, Borma militari hókumot táibo. Yiánor maze Amerika sát dibo, ASEAN ó sát dibo. Hotá en hoódde, hotá buzón né? Tóile militari hókumottú hókumot zaibo de yián dehá no zar. Íba muúmikká zaibo de, militari hókumotor átot maze Bormar hókumot táibo de endilla hálot, surot hál endilla foida óibo de dehá zar. En hoódde, hotá buzón né? Te ASEAN, ehón mosola óiye de, NUG Hawaii hókumotor mosola. NUG Hawaii hókumot, CRPH, folana dosana, iín goríyore decóre dase tará tobá goijjé en hoódde, en hoitó saádde. Iín addíke hotá óilde yián. Ítara gorí baade decór maze kessú gorí no faredde, militari hókumot aiyér. Amerikaye militari sát de dóile, militari hókumot aiyér goi, toi ítarar fúañti zine sát diyé, ítarar ki hálot óibo? Hotá buzón né? Héçe arekkán ki hoiyé, Aung San Suu Kyi re adde, tamara U Win Myint re eri dibálla ek hoór wa. Agami búçor maze tará búçor maze tiyai faré fán. En hoiyóre hoór hotá. ASEAN committee yiánor maze thokong goijjé. Hotá buzón né? Iín beci íba etolla hoóidde, íba beci dhoóñr game kéla. Ar ekká to Amerikat asé, deikká onora, beman baára doriyar inti de asé, beri ókkol loijjé, sergá mazan tiyag raijjé. Héçe Amerikar fúañti Bortaniya asé, Japan asé. Hotá buzón né? Tóile ar ekká to Mog bagi, Arkanore kobza gorí felaiyé, ar ekká to oinno oinno elaka maze de asé, bagi party ókkolore kobza gorí felaiyé, ar ekká to Cina. Cinaye sát de, Cinar mani zin factory ókkol asé, has karbar ókkol asé, Borma zin borkorar rakíbolla. Ítattú zin lagar ahóre íte goríbo. Ar ekká to Amerikaye sát de, Amerikaye zenan sar, eçé uggwá adda loibolla. Dokkín Aciyar maze tarár moksod yián. Tóile Borma militari hókumot zodi militari, ar Kula Tamakar kanunore manot dóile, Amerikar orderore manot dóile, tóile ódode Amerikaye de asé militari hókumotore sát dibo. Bagi ókkol hín de asé tobá ói zaiboi. Ziyán Cinaye sar yián óito no dibo. Tóile ya Amerikaye zenno plan loiyé de dekír añí. Átiyar guli fúça sára. Yián ar buzaiya. Guli fáiyar no gorí. Buijjó né, Amerika zibá domki uggwá diyé, baára doriyar maze sarge masan, beri jahaz ókkol aniyóre militari hókumotore diya, dibe ibá domki ya. Amerikaye hoiyé, "Añí toré no maijjum." Lekin eçé hodin zin ocánti foida goijjós, iínoré cánti aníbolla bóli añí iín eçé aní di. Militari toré maijjum de no, Min Aung Hlaing toré maribólla aní di de no. Kiyólla Amerika militari dhorar dua. Beri aní di de asé, añárar uore hámla goríbo. Naypyidaw maze maribó, eçé Min Aung Hlaing ttu gúm háram ói giyé, meeting gorí gorí te hotá hín hoódde goza. Kiyólla Amerikaye de asé, baára doriyar maze aníyore tiyag raijjé. Japan adde fúañti, Bortaniya asé Amerikar fúañti. Tóile militari hókumote ya ki sa, ki gorér? Amerikar domki zoriya dekídde iín de asé gorí aiyér. Ziyán to manúic eri diyé, yar age de asé, Aung San Suu Kyi r partyr de asé, zin zimmadar ókkol dóijjil siyasotor, partyr maze iín eri no de. Ende eri diyé, ende public manúic, bekosuri manúic zin dóijjil iín eri diyé de. Te ehón eri diyé de, hoto hailla eri diyé de, maze Aung San Suu Kyi r partyr manúic eri diyé hoór. Aró de asé, tamara U Win Myint óite Aung San Suu Kyi re eri dibolla bóli ere endilla hóbor to buzá zar, fúna zar. Muúmikká agami zedún búth óibo. Tóile iín de asé zodi militari hókumote Kula Tamakar kanunore maniyóre zodi fañssán to bana tinnán manile dói dekídde, ódode militari ziyán sar yián ói zaibó de. Amerika yián maze razi ódde. Tóile éilla gorí aidde óile Cinaye zedún gorér, bagi party ókkolore théla diyóre de asé, Bormar maze ziín goittó sar, ibá húd bohúd tobá ói zaibói. Militari zodi Amerikar sáñt lodde óile, sáid lodde óile, Cinar ibá húd bohúd tobá ói zaibói. To Amerikao sáñt de yián. Tóile ódode age zaiyóre de asé, militari hókumotor hátor maze dec yián táibo de, militari hókumot, hókumot bonibo de, Bormar maze héndilla dehá zar. Buzón né? Tolla hoóidde, ibá uggúa beci dhoóñr geim kéla soler bazi ókkol. Iín buzí falla e demak uddá ham no der. Añárattún aró hái levelor buzí asé, ítara hoddúr buzír hoi no fari. Lekin aññí dekí de ibá Bormar maze uggúa dhoóñr geim kéla soler. Militari hókumote yián buzí fariyóre, ehón dekí de ASEAN komitir fañsán fañsán din aiccé ella hoiyé, iínoré kissú kissú mani aiyér Amerikar, iínoré manonor mane Amerikar hókum manon. Tóile Amerika ziyán sar, yiáno ói aibó militari hókumote goródde, iínor zoriya. Kiyólla, manúic eri di diyé yiánor maze, Aung San Suu Kyi'r partir manúic hás gorí eri di diyé yiánor maze, Amerika yiánor maze kúci zahér gorér. Hé, yiánor maze Amerikaye support gorér. Te tolla hoóidde, age zaiyóre ódode Borma decór maze hókumot ódode militari hókumot táibo de, Min Aung Hlaingor hókumot táibo de, héndilla mane surute hal dehá zar né bazi ókkol. Te muúmikká kiyó ki no hoó de yián Allar átor hotá buzí no fari, gaibore Allah bade honikka no zane. Lekin iín ziín kéla ókkol soler. Etolla aññí hoóidde iín uggúa dhoóñr geim kéla soler. Iínoré buzón beci muckil. Iínoré buzón beci muckil. NUG Hawaii hókumote arekkán ziyán goijjé, yián de asé fura Buddhist ókkol, bana Borma koum no, bana Mog koum no. Bormar maze zedúne Rohingya koumoré Rohingya hoi manoiyar bútottu no. Iín bekkún naraz ói giyé, hotá honnán loi hoi fare né? NUG Hawaii hókumote Rohingyare Rohingya hoi mainné de yiánolla. Yar age onora fúinno, NUG Hawaii hókumotor Aung Myo Min hoó de ibáye de asé, online maze aiyóre direct ki hoiyé de, Rohingyare añára Rohingya hoi mainní de, ende muke hoi mainní de no, ítara history, ítara de asé biodata, biograph saiyóre, yar age thaim de Aung Myo ítara Rohingya ókkol accíl de hísabe, hé, añára ítara Rohingya hoi mainní de. Hé, baki gín de asé 1902-or kanun, 1982-or kanun adde, Natownci Puisi Kong, Cikang Upudir mozin, zin ítara bodola fore, in de fisé hotá fisé. Lekin Rohingyare de asé, ítara NUG Hawaii hókumote mainní uá, Rohingya koum hoiyóre, age accíl hísabe. Aung Myo Min de asé, yián eçé online maze aiyóre hoi giyé de asé. Tóile yiánolla yó Buddhist ókkol, hé, Mog óite de asé zedukkún Rohingyare fosón no goré, ítara bekkún yiánolla naraz. Hawaii hókumote de asé Rohingyare Rohingya manilé kiyólla, en hoiyóre ítara fúno onora eçé de asé, awaz ókkol tulí de asé. Tóile aññí dekí de, militari hókumote iín bekkúnoré buzí fariyóre, pablik de asé, NUG Hawaii hókumotor ducmon boni banai di pablikore. Ehón militari hókumote yó Amerikar kúla damagar kissú kissú ASEAN komiti de asé, hókumore ordarore maniyóre de asé, bekkún no manilé yó, kissú kissú manilé de asé, ítara saá de dur. Masáne diye to tinnán manilé dur de asé, ami militari hókumotor ikká saá dibo Amerikaye. Aññí dekí de. Ódode hísabe endilla goródde óile Bormar maze militari hókumotor hókumot táibo de age zaiyó. Hotá buzón né? Tóile militari hókumotor hókum age zaiyóre bonodde óile, hé, Rohingyar masala ki óibo? Main masala óilde yián. Añára Rohingya koumottú buzá foredde. Age zaiyóre ehón to Arkanor maze Mogor hókumot. Hókumot noóile Moge kobza goijjé, Mog bagiye. Hé, zodi Mog bagire duñrai de militari aiyé de óile, militariye ki Rohingyare Rohingya manibo? Naki no manibo? Toi Rohingyattú Rohingyar masala báfa foredde. Hotá buzón né? Aññí dekí de, etolla hoóidde ibá beci dhoóñr geim kéla soler né bazi ókkol, ibá buzíte beci muckil. Buzíte beci muckil. Te murubbi ókkol fúniyóre kissú onora demak maze buzá maze zeddur aiccé nizor koumore buzái diyó. Hálot dekí de aññí de asé eddur Rohingyalla hás gorí eddur cúndor no. Muúmikká Rohingyalla eddur cúndor no. Rohingyattú ódode Rohingyar ham gorí za foribó bazi ókkol, buijjó né? Rohingyattú Rohingyar ham gorí za foribó. Hóbor to hoódde, militari hókumote zennúa bút goríbo hoór, ibá teyá mouin de tolla, gair kanun de tolla, Iuropor parliamentottú de asé elan nama nelaiyóre ítara bút ibáre pei gorí felaiyé, ítara bút ibáre kobul no goré, ibáre pei gorí felaiyé. Hone Iuropor parliamentottú ítara elan nama nelaiyóre hoói diyan hoódde. Te ibáre pei goijjé de kiyólla hoilé, bút ibár maze de asé kanuni no, foila cúrur maze ibá kanuni óite, Aung San Suu Kyi óite, Tamada Hong U Win Myint óite, ar zedukkún siyasotor pahátor de asé, lidar ókkol bon goijjé. Iín bekkúnore zodi eri no dedde óile, iín ítara zodi bútor maze tíyai no faredde óile, ítarare eri no dedde óile, bút ibá de asé gair kanuni no, etolla buli bút ibáre de asé sóiyi no de etolla, teyá mouin de etolla, ibáre peica gora giyan hoi, Iuropor parliamentottú de asé elan nama nelaiyóre hoi diyan hoór. Yar bade arekkán hoódde hondilla, militari hókumote de asé gair kanuni koumor uore zulum gora, pablikor uore hín bon no gore, háwaiye hámla gorí gorí de asé, pablik ókkol mari feler, endilla aró onno onno zulum ókkol gorédde dhoilla bodhoilla, iínoré no tíya gora de etolla, zibá bút goríbo agami, ibáre de asé, kobul gorá no zaibou, en hoiyóre ibátte yá muhim bút goríbou de tolla. Ibáre pec gorá giyé en hoi, Iuropottú de asé, parliamentottú elan nama nelaire elan gorí di de en hoódde. Te emotto hálot hoóikka hoódde zinis yián de asé buzí no farir. Te militari hókumote iín tin fúniyóre tokoriban de asé, ziyól hánattú manúic zon eri de endilla óibo. Te eri de de asé, Aung San Suu Kyi re de, U Win ore eri no dile yó, ítarar de asé endilla siyasotor ziín lidar ókkol asé, hoózon eri dite dahá zarba. Te tokoriban iín fúniyóre de asé militari hókumote de asé, ítarare ziyólottú eri diye mane endilla lager. Te ASEAN o tók goijjé Aung San Suu Kyi re de, U Win ore de asé eri dibolla buli ítara tók goijjé endilla asé. Te dehá za de ehón Iuropor parliamentottú de asé tók goijjé dehá zarba. Tarare eri dibolla buli. Toi muúmikka hondilla yián de asé hóbor uçí aile hoi faijjum. Te bút dibo óibo, mani goríbo hon militari ibá de asé, mukammal bábe de asé ítara kúla tamma goite, Amerika óite, Iurop óite, ítara honikka ibáre kobul no goré. Ibáre pec gorí felaibo. Iuropottú yián pec goijjé en hoódde. Ei, zará Burmese buzó, eçé aró siyon siyon hotá fori giyé táibo, onora yián buzí faribá. Te kúlasa hotá óilde eddur. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.